Assalamu alaikum, YouTube nkoolu, m be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, ali bee ye a loŋ na jumaa lom, Sende lom. So, bii n naata jaŋ ne puru ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi a kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i meeta looriŋ moolu ye sonko na fansoolu miŋ ye a loŋ ko i be moolu sponsor kaŋ, a dundaŋ feŋo na wo, a kodoo la wo, bii wo n naata jaŋ ne puru ka a fo ali ye, ali abaraka baake. N lafita ka ali kalamutandi comme bii tiloo, miŋ ye a loŋ bii tiloo la fansoolu siyaata baake, niŋ i jiita dookuwo la, i ka tara a jiibee ke, i la stressoolu ka talaa. N be a fo la ko bii tiloo a ka naa baŋ ne. Bari hani a banta, January feŋ doo le ka naa miŋ ye a loŋ ko niŋ a fintita doroŋ, ali te bii tiloo faŋo jiibee la koteŋ, cause wo be ke la mad thing le ti. So n be a fo la ali abaraka baake, n na ali appreciate, n te ɲina la, n te ɲina la Ba Dawuda la, n be a fo la abaraka, aniŋ Lamin Dabo, aniŋ moo jamaa jamaa. N te ali bee too fo la noo, bari n lafita ka a fo ali ye ne ko ali abaraka baake. Ali la lookuŋ ɲimmaa la, aniŋ ali la supporting, ali la kuwolu bee, atolu faŋ. Soko especially fans doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye moolu la fiimoo jiibee, i ka introduce moo doolu ye. Ali abaraka baake. Fansoolu, comme Sendeŋ ye a fo ɲaameŋ, a ye miŋ fo tooɲaa lom, n be muru la ka Ba Dawuda tentu ka a jayi. A fanaŋ a ɲoŋo maŋ siyaa. A fanaŋ, mashallah, comme niŋ a ɲoŋo siyaata nuŋ bii tiloo, ɲiŋ time be a tara ntelu bee be n na moto baalu borondi kaŋ. Yeah, because ŋa a ŋaniyoo je le, a ye a kata baake, a ye a kata Mande style baake, even n na ɲiŋ denkoo miŋ duŋ, a bota a la feŋolu le kono. Miŋ ye a loŋ ko a ye a kii n na Mande style, always niŋ a be container kii kaŋ na, a ka make sure la a ye feŋolu kii jamaa, Mande style sunkutindiŋolu, Mande style kewolu, i bee ye i la feŋolu soto jee, miŋ ye a loŋ ko n be a duŋ na n ka shooting ke a la. N faŋ be a tentu la baake, n be a jayi la. A ye a kata baake le, so, ate ɲoŋolu bee, aniŋ a mooɲoolu bee, ŋa i bee tentu ŋa i jayi. Yaa, baraka baake te. N be fansoolu fanaŋ kontoŋ na, minnu ye a loŋ ko i fanaŋ, i Mande style kanuntee baalu le mu i ti. Ŋa WhatsApp group ko miŋ soto, WhatsApp group miŋ ye a loŋ group 1, 2, 3, 4, up to 5. Fansoolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka loo Mande style baake le. Always niŋ Mande style meeting kumandi, i ka finti naa, i ka i la haajoo bee tu jee. I ka bo naŋ dulaa jaŋolu to, i ka naa i danku Mande style, i ka meeting ke. I be kodoolu laa kaŋ because of Mande style. So n be a fo la i ye abaraka baake, i ka n na videolu share. Niŋ Mande style video fintindi, i ka linkoo ɲiŋ taa, i ye a share, i ye a send moo bee. So n be a fo la i ye abaraka baake, wo le mu minnu be groupoolu to. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali la kata kuwo moolu ye a je le. Ali abaraka baake, saayiŋ kuu te n bulu m be miŋ fo la, fo ka ali tentu ka ali jayi. Alamaa Ala ye ali joo, because ali be miŋ ke kaŋ, ali maŋ a tiɲaa. You understand? Because ali be Gambia diiyaa la, ali be banku diiyaa la, because ɲiŋ n maŋ a ke komi n be feeyaa la, n maŋ a ke komi n be kuu la miŋ ye a loŋ ko n be tiɲaa kuwo la. I ye a loŋ, ɲoo kontaanindoo lem aniŋ ɲoo yaayaa. Te ŋa a loŋ ne n be miŋ ke kaŋ, n maŋ a miira,